Mari Alkatiri hateten, la iha Fretilin, la iha Xanana Gusmão no José Ramos Horta. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari bin Amudi Alkatiri hateten, líder istóriku Xanana Gusmão no José Ramos Horta ohin loron naran boot no koñesidu tanba Fretilin. Tanba ne'e Alkatiri husu ba líder na'in-rua ne'e atu labele haluha Fretilin. Mari Alkatiri hato'o kestaun ne'e bainhira sai oradór iha semináriu aniversáriu FALINTIL ba dala 50 ne'ebé mak hala'o iha salaun Universidade Katólika Timorense, Sesta ne'e. Balu fali ko'alia dehan katak abut FALINTIL nian mak timoroan sira be uluk hetan treinu iha ezérsitu portugés. Ne'e saida ne'e? Ha'u la konsege komprende, ne'e mak abut. Ne'e ha'u hatán duni ba sira-nia rasik. Abut FALINTIL nian mak Fretilin. Hun FALINTIL nian mak Fretilin. I sanak FALINTIL nian mak Fretilin. La iha Fretilin, la iha FALINTIL. La iha Fretilin, la iha Xanana Gusmão. La iha Fretilin, la iha Ramos Horta. Ne'e mak realidade. Eis-Primeiru-Ministru ne'e mós lamenta ho diskursu Prezidente Repúblika iha serimónia aniversáriu FALINTIL foin lalais ne'e, tanba la temi barak Fretilin nia naran. Indonézia tama iha ne'e ho forsas oioin, rihun rahun, rekoñese katak sé mak luta ne'e Fretilin to'o fin. Mas balu foin horisehik horibainrua ko'alia la temi dala ida de'it Fretilin nia naran. Ne'e mak ha'u-nia problema agora. I sira mai husi ne'ebé, sa'e ba to'o lalehan tanba Fretilin. To'o lalehan ona Fretilin sira atu dudu ba infernu. Tanba sira mesak iha leten, sira hatene katak ho Fretilin sei moris nafatin, sira sei labele bosok nafatin povu ne'e. Balu komesa diskute, Fretilin sal moris sal loron. Dia 15 ka dia 20. I tanba saida moris dia 15 ka ou dia 20 de agosto de 75? Hahú husi saida? Hahú husi prosesu ida ke portugés bolu reconhecimento do direito à autodeterminação e independência ba Timor-Leste, ho 25 de abril. Ba Timor-Leste ida, ba territóriu hotu tomak. Balu dehan 20 de agosto mak loron Fretilin, loron FALINTIL, tanba Fretilin mak foti 20 de agosto ba sai loron FALINTIL. Tanba iha 20 de agosto ne'e maka ita konsege derrota kolonializmu. Sira be ko'alia ne'e, primeiru la hatene ita-nia istória. Segundu, la hatene saida mak kolonializmu. Tuir komunikadu diskursu Prezidente Repúblika nian iha aniversáriu FALINTIL tinan ne'e, ne'ebé GMN asesa, palavra Fretilin mosu dala ida de'it iha parágrafu inísiu. Fó hanoin fali katak líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão no José Ramos Horta nu'udar mós membru Komité Sentrál Fretilin iha tempu okupasaun, maibé líder na'in-rua ne'e deside sai husi Fretilin tanba diferensa ideolojia. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.